Galaknyo kan? Indak, Pak. Biko pakai, ado biko jalannyo di ateh, tarisanlah Apak ka ateh. Iyo, iyo, iyo. Kecek petugas tu kan. Alah pai mamak ka ateh, nakan kan. Lah bajalan mamak ka situ. Tu, mamak caliak, mamak perhatian dek nakan nah. Ado lo duo tangga kiro untuak naiak ka ateh. Duo tangga untuak naiak ka lantai duo? Iyo, ado duo tangga di dalam tu dek nakan. Mamak pikia-pikia kan. Iko yang ma ka dipakai naiak ko tu itu kecek mamak dek nakan kan, tu ragu. Heran mamak nyo, yo. Yo, ragu mamak nyo, yo. Yo, yo, tu. Kalau mancaliak tangga nan ciek, lai tangga model tangga-tangga biaso ko nyo nakan, tangga dari beton ko. Nan ciek lai, mamak caliak urang naiaknyo tu bajalan se surang ka ateh dek nakan bari ko. Misalnyo bajalan surang ka ateh. Yo, bajalan surang ka ateh. Yo, hebat pulo tangga tu. Raso-raso mamak, kalau bisa awak ambiakan tangga model tu untuak maambiak karambia di kampuang awak ko, mungkin capek untuak manyasen ambiak karambia di kampuang ko, nakan. Iyo, iyo. Yo, ide mamak nakan tu. Mudah-mudahan bisa suatu saat kan, mamak maambiak karambia bagai tangga bajalan. Amin, amin, kan. Jadi murah lo awak maambiak tu. Jadi kurang lo tali untuak mambali apo? Tali pambali. Tali pambali baru, yo. Untuak dibali lah kurang lo nyo kan. Batua. Yo. Yo, kan bagus. Iyo, iyo, bagus, bagus bana tu, Mak. Jadi, ayo, ragu mamak nyo, Mak, yo. Ayo, tu. Ayo tu, garik-garik kapalo mamak nyo. Ayo, iyolah, di. Ayo, tu, tu, tu. Cubo lah tangga manggarik surang ko, mamak kan. Tu mamak langkahan kaki mamak kan. Iyo, iyo, iyo. Agak ragu mamak nyo kan. Di ma ka diatakan ko yo kaki ko biko, cek mamak nyo kan. Itulah mamak langkahan kaki mamak. Batua, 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 batua. Dulu kan kecek urang tuo-tuo awak. Duluan kaki suok kan baitu, kan. Nah, yo, sap lah naiak ka ateh. Ayo. Tu tingga kaki apo ko? Ondeh takajik mamak kan tingga. Ampiang tajatuah mamak ka balakang, lai mujua lai capek kaki kida mamak ka naiak ka ateh, kan. Nah, itulah tagak mamak kan. Eh, turun ko yo. Turun ko. Demikian turun lo paniang lah yo. Eh, dak diambuan awak biko ko. Nah, iyo. Itu jo kecek mamak kan. Tu lah tibo di ujuang. Eh, aja yo, cek mamak kan. Kan tu alah tempo yang paling ateh. Bak caro, bak caro, bak caronyo. Kiro mamak kaki mamak didorong mamak ka muko tu ko. Ampiang lo mamak tasungkua di muko tu dek nakan lai. Andeh, kan yo mamalukan bana. Ayo, dah ciek-ciek deh, Mak.